Mbuya mono omorikito Daniel Ontire ase oroboti orwo. Rituko ria rero omorai bw'ekiama gia People's Liberation Party Martha Karua nigo aikerana ase chinsemo chia Kisii ase omoyega bw'okoigora chiabisi chi'ekiama ekio. Gokwana chingaki echio nigo arwe okoboria gochia ase abarai naboigo abanasiasa gokora siasa chi'omorembe ase boigo agikerie chiguraburwa echio chiabete ensemo ya Kiambu. Omorikito Dipon Asanya noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Emambia ya rero ime y'ekaunti ya Kisii nigo omorai bw'ekiama kia People's Liberation Party Martha Karua araa omoyega bw'okoigorwa gwe chiabisi ime y'ekaunti eye iga chinsemo chia Nyamataro chigotoka ebunge ya Kitutu Chache South. We are here to open the Kisii County Branch Office which I have just opened and I want to take this I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Gokwana ekero ekio nigo ateba ng'a buna ababwatani b'ekiama ekio nigo barachie gokora chikampeni chiabo anene bakoraria omorembe naboigo okoigwana ase abanto bonsi. Tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani, tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano na watu wakome mambo ya gunism. Komenta naywe nigo arorekana gosiema ebiara na kogikeria ebikore bi'ogoturubania emeyega ao ao. Chingaki ane nakwanire egekore kiaba kegokorekana chinsemo chia Keumbu, ebunge ya Nyaribari Chache. Chingaki rinde mwananchi babwate etaro yabo ime y'orogongo rwa Gusii. Kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale eh, Keumbu mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako, siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke, sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Omoria oyo ninga boria eserekari koboria egurube y'ebikore bi'obosaria kobwatekana nere etenenerete ane nesector y'oborendi gochia ase abakenya bonsi. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza gunism ni lenu. Ninyi ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na gunism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu. Naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya. Today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. Koripotire getaseni kia Gatembe korwa ekaunti ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.